Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya Muzaffar Farhan. Kali ini kita menerima servisan baru Acer Jet 1402 dengan masalah short di 19 volt. Itu kita colok charger, dia kedip-kedip. Oke. Bagaimana cara pengerjaannya? Langsung kita bongkar terlebih dahulu. Oke, ini dia motherboard Jet 1402-nya. Acer Jet 14 volt. Masalah short di jalur 19 volt. Lanjut kita ke pengecekannya. Seperti video saya yang sebelumnya, untuk pengecekannya ada beberapa komponen yang harus kita cek jika motherboard ini short di jalur 19 volt. Yang pertama adalah kapasitor, yang kedua dioda, ketiga MOSFET, dan keempat dia adalah IC. Untuk tipe Jet 1402 ini dia biasanya hanya dua saja yang beresiko short di jalur 19 volt. Yang pertama kapasitor dan yang kedua di IC-nya. Untuk komponen yang lainnya itu saya rasa jarang untuk terindikasi short. Oke, langsung saja kita cek. Oke, di jalur ini ada short. Di jalur di jalur ini tidak ada short, aman. Oke, ke jalur ini ada short, di sini short. Oke, di sini ada short juga, di sini juga ada short. Oke. Untuk kasus yang kedua ini Jet 1402, saya curiga ada di blok RAM. Pertama kita buka RAM-nya, kita ukur di kapasitor RAM-nya bagus atau tidak. Kalau RAM-nya juga short berarti positif di jalur controller RAM dia bermasalah. Oke, short. Dibolak-balik short. Oke. Berarti positif RAM ini rusak, udah tidak bisa terpakai lagi. Dan langsung kita fokus pengecekan ke blok controller RAM. Dia ada di sini. Kenapa saya langsung tertuju kepada controller RAM tersebut? Karena pengalaman saya, kalau RAM-nya dia sudah rusak, otomatis di blok ini yang rusak. Komponen apakah itu yang terjadi rusak adalah IC ini, IC BN675. Ayo langsung kita buka IC tersebut. Apa ya bos, diperiksa lagi bos? Udah lah, terima kasih. Udah. Oke, mantap. Nanti perakitan apa panggil apa lagi? Ini apa yang salah? Motherboardnya? Nggak ada yang salah. Iya, menurutmu, menurut abang ada. Oke, langsung kita eksekusi. Siapkan unpack atau flux. Siapkan juga lakban kertas untuk jaga-jaga komponen itu tercecer atau hilang. Siapkan di sini dan langsung proses pengangkatan komponen tersebut.
Oke, maaf tadi ada gangguan. Tiba-tiba solder hot air kit saya bermasalah. Jadi tadi videonya saya potong dan saya ganti hot air punya saya yang satu lagi. Oke, kita lanjut pembukaan komponen IC tersebut. IC-nya sudah terlepas. Seperti ini dia kalau sudah terlepas. Kita lanjut pengecekan jalur tersebut. Oke, shortnya sudah hilang. Di jalur-jalur yang terindikasi short tadi sudah hilang shortnya. Oke. Oke, langsung kita cari penggantinya. Saya baru belanja IC tersebut. Ini NB NB675 IC kontroler pada RAM NB675. Oke, ini dia model IC-nya. Oke, langsung kita ganti IC tersebut. Untuk pemasangan IC jangan sampai terbalik. Kalau terbalik dia jadi rusak. Bisa kalian perhatikan di setiap IC itu ada dia satu titik kecil di sudut, dan cara pemasangannya komponen itu dia di sudut ini. Ini kan kotak, ada dia segitiganya di sini, berarti titik sudut pada IC tersebut adalah kita pasangnya ke sini. Seperti ini, titik sudutnya di sebelah kiri atas, kita pasangnya begini nanti. Oke, langsung kita eksekusi. Saya tambah lagi fluxnya agar membantu proses pemanasan. Kita pasang IC tersebut. Karena RAM-nya tadi sudah rusak atau short, jadi RAM tadi sudah tidak bisa kita pergunakan lagi. Nanti untuk tesnya kita pergunakan RAM yang masih bagus. Oke, kita lanjut untuk pergantian komponennya, proses pemasangan IC.
Sekali lagi saya ingatkan, pemasangan IC jangan sampai terbalik agar tidak berbahaya pada komponen tersebut dan pada motherboard tersebut. Oke, IC-nya sudah terpasang. Selanjutnya kita bersihkan dengan menggunakan thinner dan tisu. Untuk hasil akhirnya nanti saya video lagi. Nah, thank you. Orangnya dari ini. Seperti ini dia cara pemasangan IC-nya, dan sudah saya bersihkan dengan thinner dan saya tisu agar bekas cairan thinner dan amtek tadi atau flux sudah hilang di motherboard ini. Oke, selanjutnya saya tes untuk perdananya apakah dia shortnya hilang dan tampil atau tidak. Oke, kita lanjut lagi videonya. Saya rasa laptopnya sudah tidak panas lagi. Selanjutnya setelah kita ganti IC-nya, langsung kita cek lagi jalurnya short atau enggak. Terkadang IC yang kita beli ini kadang rusak, kadang juga tidak. Oke, langsung kita tes jalur tadi. Oke.
saya kira jalurnya udah aman. Langsung kita tes. Pertama untuk hidup tanpa menggunakan RAM, nanti saya cari pengganti untuk RAM. Saya colok dan dia sudah tidak short lagi, saya switch dan dia hidup. Oke, kita matikan. Sekarang saya cari RAM dan langsung kita tes ke LCD internal laptop ini. Oke. Oke, ini dia RAM-nya. Langsung kita pasangkan ke casing ini dan langsung kita tes menggunakan LCD bawaannya agar lebih pasti. Fannya sekalian saya pasang untuk menjaga prosesornya tetap dingin. Oke, langsung kita tes. Ini dia laptopnya, kita colokin, dia tidak short, ampernya tetap di 0,00. Kita switch, lampunya hidup, ampere 0,41. Apakah dia tampil?
Oke, dan dia belum tampil. Coba kita flash juga BIOSnya terlebih dahulu, dan nanti kita lanjut videonya. Oke, kita lanjut lagi videonya. Saya kira tadi yang buat ini tidak nampil, perkiraan saya pertama tadi karena BIOSnya korup, dan ternyata setelah saya flash BIOSnya ternyata dia tetap tidak nampil. Jadi saya ganti lagi IC controller untuk RAM ini. Saya ganti dan dia akhirnya sudah nampil. Oke, kita cek, hidupkan, colokkan. Dia sudah tidak short lagi, 0,00. Saya switch, lampu indikatornya hidup, ampernya naik ke 0,57 dan naik terus. Oke, kita tunggu. Oke, dan dia nampil. Jadi pada kasus ini permasalahannya adalah IC controllernya dia short. Karena IC-nya short mengakibatkan kena ke RAM-nya. Jadi penyelesaiannya ganti IC powernya, ganti IC controllernya dan diganti juga RAM-nya. Oke. Kita lanjut lagi untuk proses pemasangannya. Oke, ini dia laptop Acer Gen 1402 nya sudah saya rakit. Langsung kita switch, kita colokin. Saya switch, ampere menunjukkan 0,55 dan dia langsung tampil. Langsung masuk Windows. Oke. Dan dia tampil. Kita cek baterainya. Baterainya plug-in not charging. Baterainya dia rusak. Oke. Berarti laptop ini banyak kerusakannya. Yang pertama IC-nya rusak, yang kedua RAM-nya rusak, dan yang ketiga baterainya rusak atau sudah minta ganti. Oke. Demikian. Terima kasih sudah menonton video ini. Mudah-mudahan bisa bermanfaat bagi kalian semua. Jika kalian suka dengan video ini, klik tombol like dan share. Dan jangan lupa klik tombol subscribe dan loncengnya. Oke. Terima kasih. Bye-bye.